Саас күһүн аяңга калғаны көрсөр бая олохтоохтора быйылгыттан сырылара сыдамсыярын, кәлии бары сылар гитчи бар боларын кәтәһә сылжаллар. Бу эргин үлэлир бригада мана теңинен Булун республика тахамнаах солга эмиөр-эмиөн үлетин ытар. Баяга хуулуга 3 километр көрүлүнне, онтой бу хүрүнө бүтөн эрер. Ама главное бор кутааны булар. Онтон жа тооккара үлелерин калалар. Устааттага 4 километр 670 метр көрүлүн турар. Онтой бу толкан хүрүнө бүтөн турар. Дорожная держина кута бутара калды. Оны бастыгы октябрь туттарыктакпыт, баяга хуулун мен бастыгы октябрь туттарыктакпыт эми. Онтон улускинин самый сырылаах сопрона пона баяра патын улусларга асфальт элгенен берке сергахсиен эреллер. Туттар материаллары местетигер оңохуллар, онон үле хамнас эдерчимнээх олаттар күстеринен кудуккайдык барар. Манна дагатнеттакка терелти инженерный технический составын орта сааха сүүрбэсеттага теңнэхер. Уопсай уһуна 2 километр, 616 метринен орадыбыт. Ити улана федеральный холуттан, халыма федеральный холуттан 215 километртан хаванар. Бу өтөкөл бөөлеген центральный усатырдыбы киректәкт. Тэ уопсай бамыт үксәйтенер. Бу неделяга түмүктәкт. Күнгә ортотунан 100-130 метр булды барат. Суол олох хорук тымыра, сайды төрдө. Мантан күһүн баяга алдан нехелеген уктаахтара тейи тагыт түгер күчүмайдары көрсөктөрө суга. Онтон улускинин асфальламыт улусатныаллара быыл бор билениттен басхолонуктара турдага. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениете, Татта.